والشرط الثاني التقوى
والتقوى كما يقول العلماء هي امتثال ما به الله أمر والانتهاء عما نهى عنه وزجر. Dan syarat yang kedua itu adalah bertakwa kepada Allah. Dan apakah itu sebuah ketakwaan? Para ulama menjelaskan bahwasanya takwa kepada Allah itu ketika kita menjalankan segala yang Allah perintahkan serta kita menjauhi segala yang Allah larang. والتقوى قال لما سئل صلى الله عليه وسلم عن التقوى فأشار إلى صدره صلى الله عليه وسلم وقال التقوى ها هنا التقوى ها هنا. Maka ketika Rasulullah SAW dipertanyakan oleh para sahabat apakah itu ketakwaan, Rasulullah SAW mengisyaratkan kepada hatinya. Kemudian Rasulullah menyatakan semuanya ketakwaan itu adanya di dalam hati, menyebutkan itu 30. وهي الزاد التي يتزود بها العبد من هذه الدنيا للدار الآخرة. يقول الحق سبحانه وتعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Maka takwa itu juga ia adalah bekal yang akan kita bawa dari dunia yang fana ini menuju pada hari akhirat kelak. Karena Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam firman-Nya, maka berbekallah kalian dari dunia ini dan sesungguhnya sebaik-baiknya bekal yang kalian bawa menuju akhirat itu adalah ketakwaan. ولن يقبل الله صلاة العبد ولا صيامه ولا حجه ولا عمله إلا إذا كان ذا تقوى صاحب تقوى. قال يقول الحق جل وعلا إنما يتقبل الله من المتقين. Maka setiap amal yang kita lakukan daripada ibadah, salat, puasa serta haji dan serta segala amal kebaikan apapun itu tidak akan Allah terima kecuali apabila seseorang tersebut termasuk daripada orang-orang yang bertakwa. Karena dalam firman-Nya Allah menyebutkan sungguhnya tidak ada amal yang Allah terima kecuali amal-amalnya orang yang bertakwa kepada Allah. فلذلك ينبغي للإنسان أن يسأل من الله سبحانه وتعالى أن يرزقه التقوى وتسأل من الله جل وعلا أن يرزقك كمال التقوى لأن الله جل وعلا لا يبلغ إليه شيء إلا تقوى. يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Maka para ulama menyatakan bahwasanya sudah dianjurkan kita seharusnya untuk selalu meminta dan senantiasa kita meminta kepada Allah, dan itu agar Allah memberikan kita atau Allah merizkikan kita ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita selalu meminta agar ketakwaan kita ini selalu menjadi takwa yang sempurna, karena sungguhnya setiap amal itu tidak ada yang berfaedah, tidak ada yang bermanfaat kecuali apabila itu ada ketakwaan di dalamnya. Dinyatakan dalam ayat Al-Quran, sungguhnya amal-amal kalian itu tidak ada yang sampai kepada Allah kecuali ketakwaan kalian kepada Allah. والله يرزقنا وإياكم كمال التقوى في السر والعلن. يقول الإمام الحداد عليه رحمة الله عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن. Maka kita meminta juga agar ketakwaan kita itu senantiasa ketika kita bersama manusia dan ketika kita keadaan kita sedang sendiri antara kita dan kepada Allah. Maka nyatakan Imam Abdullah bin Ali al-Haddad menyebutkan di dalam bait syairnya, untuk kalianlah diharuskan kepada kalian untuk bertakwa kepada Allah dalam keadaan sendiri ataupun di dalam keadaan terang-terangan, dan hati kalian perhatikanlah, karena hati kalian itu penuh dengan kotoran, maka bersihkanlah. وهذه التقوى التي لما سئل عن الإمام علي رضي الله تعالى عنه، سئل الإمام علي عن التقوى وقال هي الخوف من الجليل والرضا بالجليل والاستعداد ليوم الرحيل. هي الخوف من الجليل والعمل بما في التنزيل والرضا بالجليل والاستعداد ليوم الرحيل. هذه التقوى الله سبحانه وتعالى، الخوف من الله جل وعلا. إن كان في قلبك خوف من الله فعندك التقوى. إذا جاء الشيطان إليك أو جاءتك نفس الأمارة بالسوء أن تنظر إلى حرام أو تفعل حرام أو تترك واجب فنهتك نفسك عن ذلك، فهذه هي علامة التقوى، أن تخاف الله. وإذا خفت من المولى سبحانه وتعالى فقد جعلك الله من أوليائه ومن صلحائه. Maka pernah juga suatu ketika Sayyidina Ali ditanya oleh para kelompok atau para muridnya, ditanya, ya wahai Imam Ali, apakah itu ketakwaan kepada Allah?
yang Allah berikan kepada engkau walaupun itu sedikit. Kemudian yang keempat itu adalah persiapanmu di dunia ini untuk menuju ke hari akhirat kelak. Maka apabila engkau mempunyai rasa takut kepada Allah, apabila engkau datang suatu kali syahwat hawa nafsu untuk mengajakmu menuju sebuah kemaksiatan, untuk melihat sesuatu yang haram, apabila engkau mempunyai ketakutan kepada Allah sehingga mencegahmu daripada maksiat tersebut, maka engkau sudah termasuk daripada orang-orang yang bertakwa dan termasuk daripada para aulia Allah. هي الخوف من الجليل والعمل بما في التنزيل، العمل بالقرآن بما جاء به القرآن من أوامر ومن نواهي، وكل من عمل بما في القرآن فهو من المتقين، وإذا جعلك الله من المتقين فأنت من أولياء الله الصالحين. Kemudian daripada yang kedua, daripada bagian ketakwaan itu adalah mengamalkan apa-apa yang ada di dalam Al-Quran. Maka apabila seseorang mengamalkan perintah-perintah yang ada di Al-Quran serta menjauhi larangan-larangannya serta mengerjakan adab-adab yang ada di dalamnya, maka dia sudah termasuk daripada seorang yang bertakwa. Maka apabila seorang itu sudah bertakwa, maka dia termasuk daripada para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. واجتمعنا في هذا الوقت المبارك بعد صلاة الفجر، ما بين الفجر وصلاة الفجر وبين إشراق الشمس. هذا الوقت من أبرك الأوقات ومن أفضل الأوقات. يقول العلماء أن الإنسان إذا أراد الخير، إذا أراد السعة في الرزق، إذا أراد البركة في رزقه، إذا أراد البركة في عمره، فعليه أن يعمر ما بين صلاة الفجر إلى الإشراق. Maka kita duduk di saat ini di waktu yang penuh berkah ini antara salat subuh dan terbitnya matahari, karena itu adalah sebaik-baiknya waktu dan paling berkahnya waktu yang ada di dunia ini. Karena dinyatakan oleh para ulama, barang siapa yang menginginkan rezekinya diluaskan, kehidupannya dimudahkan serta diberikan dia anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka seharusnya dia menghidupkan waktu di antara salat subuh dan terbitnya matahari. هذا الوقت الذي تقسم فيه الأرزاق كما أخبر صلى الله عليه وسلم في الحديث لما دخل عليه الصلاة والسلام على السيدة فاطمة بنت البتول بنت الرسول صلى الله عليه وسلم، دخل عليها فوجدها مضطجعة بعد صلاة الفجر، فقال يا فاطمة قومي فاشهدي ملائكة ربك تقسم الأرزاق، اشهدي ملائكة ربك tugassim al-arzaq. Maka di waktu seperti inilah rezekinya Allah itu dibagikan kepada para hamba-hambanya. Dinyatakan pernah suatu kali Rasulullah SAW masuk ke rumah Sayyidatina Fatimah, yaitu anak perempuannya. Kemudian ketika Rasulullah masuk, Rasulullah mendapati Sayyidatina Fatimah sedang berbaring di antara waktu sholat subuh dan terbitnya matahari. Kemudian Rasulullah SAW berkata kepada Sayyidatina Fatimah, wahai Fatimah, bangunlah engkau, janganlah engkau tidur, saksikanlah malaikatnya Allah sedang membagikan rezeki-rezekinya Allah kepada para hamba-hamba. Bal akhbara sallallahu alaihi wasallam hadis yaqul alaihi salatu wassalam, man shalla al-fajr fi jama'ah thumma jalasa fi musalla yadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala ila an tatlu'a asy-syams thumma shalla rak'atayn raja'a ila baitihi bi hajjah wa umrah tammah. Bahkan dari antara pahala yang sangat besar yang didapati oleh seseorang apabila dia menghidupkan antara salat subuh dan terbitnya matahari, dinyatakan di dalam sebuah hadis, barang siapa yang keluar dari rumahnya untuk salat berjamaah, kemudian dia duduk di tempat dia salat, dia berzikir kepada Allah sampai terbitnya matahari, kemudian dia bangun dan dia salat 2 rakaat, sama saja dia mendapatkan pahala haji dan umrah yang sempurna yang disebutkan oleh Nabi sebanyak 3 kali. الإنسان يستطيع أن يحج كل يوم ويعتمر كل يوم وهو في بلاده. هذا خبر من الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم. إذا صليت الفجر ثم جلست في مصلاة تذكر الله سبحانه وتعالى أو تقرأ قرآن أو تسبح أو تهلل أو مجلس علم إلى أن تطلع الشمس، ثم صليت ركعتين، أخبرك النبي صلى الله عليه وسلم بأنك ترجع إلى بيتك بحجة وعمرة عادة، وبعد ذلك عادة تامة. Maka seseorang itu dia
mampu di setiap harinya dia untuk mendapatkan pahala haji serta dia mendapatkan pahala umrah walaupun dia duduk di negerinya dia sendiri tanpa dia pergi ke Baitullah. Kemudian dinyatakan sudah disebutkan di dalam hadis yang diberitahukan oleh Nabi Muhammad yang mana dia tidak pernah berbohong di dalam perkataannya. Dan siapa yang keluar dari rumahnya sholat subuh kemudian dia berzikir kepada Allah, zikir itu bisa dia menyebutkan tasbih atau dia bertahlil atau dia bertahmid atau bahkan dia menghadiri daripada majelis ilmu, kemudian ketika terbitnya matahari dia sholat 2 rakaat, maka sama saja dia telah mengerjakan haji dan umrah. Tidak hanya haji, dia juga mengerjakan umrah di dalam waktu yang sama daripada pahalanya. Kemudian tidak hanya sekadar haji dan umrah, bahkan menyatakan haji dan umrah yang sempurna yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. كان بعض المشايخ يقول لا ينبغي لأحد أن ينام بعد صلاة الفجر حتى ولو كان في 1000 مرض مش مرض واحد. فكيف إذا كان صحيح الإنسان لا ينبغي للإنسان أن ينام بعد صلاة الفجر إلا بعد الإشراق ولو كان في 1000 مرض. Maka para ulama menyatakan bahwasanya tidak boleh untuk seseorang itu kembali tidur ketika selesai sholat subuh kecuali kala terbitnya matahari. Dinyatakan tidak diperbolehkan tidur setelah sholat subuh walaupun seseorang tersebut mempunyai 1000 penyakit. Bayangkan apabila kalau dirinya hanya mempunyai 1 penyakit, dan bayangkan apabila kalau dia badannya sehat, seorang tersebut mempunyai badan yang sehat, itu sangat tidak diperbolehkan karena apabila seorang punya 1000 penyakit saja tidak diperbolehkan untuk tidur setelah subuh kecuali telah terbitnya matahari. والإمام مالك رحمه الله تعالى يقول إن من أعظم ومن أفضل أسباب طلب الرزق جلوس العبد بعد صلاة الفجر إلى الإشراق، فإن هذا أفضل سبب، أفضل ما تعمل لك شركة أو مؤسسة، هذا أفضل سبب من الأسباب التي يطلب الإنسان بها رزقه جلوس بين صلاة الفجر إلى الإشراق. Maka dinyatakan oleh Imam Malik radhiyallahu anhu menyatakan bahwasanya daripada sebab yang paling bagus atau yang sesuatu yang paling menyebabkan seseorang itu mendapatkan rezeki itu adalah ketika dia duduk di antara sholat subuh dan terbitnya matahari berzikir kepada Allah. Itu adalah sebaik-baiknya perantara seseorang untuk mendapatkan rezekinya Allah. Lebih baik daripada perantara ketika dia bekerja atau dia membangun sebuah perusahaan. Duduknya dia di antara waktu subuh dan terbitnya matahari itu lebih baik dan lebih cepat untuk menyampaikan dia kepada rezekinya Allah Subhanahu wa taala. ومن نام بعد صلاة الصبح قال يقول الإمام مالك كثر له في رزقه، يعني قل له في رزقه، واستدل بالحديث وهو قوله صلى الله عليه وسلم الصبحة تمنع الرزق، أي نوم الصبح يمنع رزق الإنسان. Maka Imam Malik juga menyatakan dalam perkataannya, barang siapa yang tertidur setelah sholat subuh maka dia akan menjadi orang yang rezekinya itu sedikit, yang dipersulit daripada untuk mendapatkan rezekinya diri. Karena dinyatakan Imam Malik menyatakan perkataan tersebut mengambil daripada hadisnya Nabi Muhammad SAW yang menyatakan bahwasanya tidur setelah sholat subuh itu dapat mencegah daripada rezekinya Allah. وفي الختام يقول الحبيب علي بن حسن العطار في كلامه: من ضاع عمره في البطالات وأراد أن يتدارك منهم ما فات فليحرص على 4 أوقات. هذه ال4 الأوقات ينبغي الإنسان أن يحرص عليها وتكون في طاعة الله وفي ذكر الله وفي كل ما يقرب العبد إلى الله. Maka di penutup ceramah pagi hari ini saya ingin menyampaikan itu sebuah pendapat atau sebuah perkataan daripada Habib Ali bin Hasan Al-Attas yang menyatakan bahwasanya apabila seseorang itu telah menghabiskan umurnya yang di masa lalu di dalam kemaksiatan atau di dalam keburukan, kemudian juga dia telah menyia-nyiakan waktunya dia telah lalu, akan tetapi sekarang dia ingin mengembalikan atau dia ingin mengejar daripada ketinggalan dia di masa lalu, maka dia harus memakmurkan daripada 4 waktu. إيش هذه الأوقات ال4؟ الوقت الأول قبل صلاة الفجر، أن يقوم الإنسان ولو يسيرا قبل الفجر، لا يطلع الفجر إلا وأنت مستيقظ، وهذا شأن الصالحين. قيام الليل يقول الله سبحانه وتعالى إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي الآية الأخرى يقول يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا
نصفه وانقص منه أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وكم في القرآن مما يحث المولى سبحانه وتعالى على قيام آخر الليل، وهو محل تنزل الرحمات والمواهب من الله والعطايا من الحق سبحانه وتعالى قبل الفجر. Maka waktu yang pertama daripada 4 waktu yang akan disebutkan, yaitu waktu yang pertama itu adalah waktu sebelum subuh. Maka bangunlah kita sebelum subuh, walaupun itu cuma sebentar saja, walaupun itu cuma sesaat, tapi kita sudah bangun. Sekiranya tidak datangnya waktu subuh kecuali kita sudah dalam keadaan bangun. Karena apa? Karena itu adalah ciri-cirinya orang-orang salihin. Dinyatakan di dalam Al-Quran, sungguhnya orang-orang yang saleh itu atau orang-orang aulia Allah itu mereka hanya sedikit. Dinyatakan sifatnya mereka itu apa? Disebutkan bahwasanya mereka itu ketika malam hari mereka tidak tertidur, dan ketika mendekat waktu subuh mereka beristighfar. Begitu juga disebutkan dalam ayat yang lain, orang yang berselimut yang dimaksud di situ adalah Nabi Muhammad SAW. Maka bangunlah engkau di waktu malam kecuali sedikit saja untuk kau beristirahat. في هذا الوقت المبارك في آخر الليل تقضى الحوائج وتغفر الذنوب وتصلح الأحوال للإنسان. ورد في الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال إن الله ينزل ربنا حين يبقى ثلث الليل الآخر فينادي المنادي من قبل الحق هل من طالب حاجة فأقضيها، هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه حتى يطلع الفجر. والمنادي ينادي حتى يطلع الفجر. فلذلك قال العلماء ينبغي للإنسان إذا له حاجة لك مطلب حاجة دينية أو دنيوية فقم آخر الليل وادعو الله سبحانه وتعالى، فإن الله يناديك في كل يوم آخر الليل هل من طالب حاجة فأقضيها، لك حاجة قم وتوجه إلى الله سبحانه وتعالى فإن الله يقضي لك الحاجة. Maka di waktu sepertiga malam itulah Allah menurunkan rahmat-rahmatnya, serta juga Allah menurunkan anugerahnya, serta Allah mencucurkan daripada kebaikannya itu senantiasa di ketika sepertiga malam akhir. Dinyatakan dalam sebuah hadis bahwasanya rahmatnya Allah itu turun setiap di sepertiga malam yang terakhir. Maka di situ Allah memanggil kepada para hamba-hambanya, "Wahai hambaku, barang siapa dari kalian yang ingin meminta kepadaku maka aku akan berikan permintaanmu. Dan barang siapa yang mempunyai hajat maka aku akan kabulkan hajatmu, dan barang siapa yang ingin beristighfar kepadaku maka aku akan ampunkan dirimu." Dinyatakan oleh para ulama bahwasanya rahmatnya Allah itu senantiasa turun ketika sepertiga malam. Maka sudah seharusnya kita mencari daripada anugerahnya Allah di waktu tersebut. المهم أن يطلع أن يؤذن الفجر وأنت مستيقظ ولو يسيرا. يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث قم من الليل ولو كحلب شاة، يعني حاجة بسيطة.